Tingwang tu dijiu thune. Town Baptist Church Tening, Men Society thainai retreat camp Piluang haiga menjiu aliu kangmai wijiu kamlu-e. Haichiujiu thainai aliu pabam katam tam chiujiu phuilujiu wang tuhoi haiga Mount Tabitha chiuboga wa aruangjiu aliu Tingwang tu thonkiujiu aliu kakheng thiura jengniu tuhoi maduijiu bamme. Chiujiu aliutu akhi khaijiu nzang khaijiu bampiu tudi thonkiu-e. Aliu haiga wangbo chamai sinriujiu pasan bamme. Tuhoi kasiamai wangtang kha-e. Chiujiu aliu kangmai Tingwang kin kam madijiu aliu haiganiu Tingwang jengdin thiukhaira, aliu wa aruangjiu chalui di thiukhaine, wi cham di dinkhaine. Chiujiu aliu kangmai short prayer mbujiu aliu kangmai kakheng thiukhaine, Tingwang tu thonne. Tingwang ken bamlo patin bam jengniu, nadi tu lungsajiu, panatu langkiu, nuan jengniu paringting pikhaibo piu-e, mai hina leng ringbo ringmun lekhai-e, Rapiu tu thon bamlo, pakhun kinglo lamliu, Rapiu tu thon bamlo, chamaina chunwijiu, Jesu penniu Tingwang khuwang lubui-e, atu pipad kin kadibo thiu milo, tachai liuliu khaijiu rankhaibo tade, Tingwang ladlen tu malum mai hinaniu, kasa kamaobo hina saokhai bijiu, Jesu niu lungsakhai bibo ngaolude, Rapiu tu thon bamlo, pakhun kinglo lamliu, Rapiu tu thon bamlo, chamaina chunwijiu, Jesu penniu Tingwang khuwang lubui-e, atu pipad kin kadibo thiu milo, pad kin dibo ngamkam khaijiu katikhai, panahpiu Jesu jengniu aliu chunwi, siga masanbi pudi di diang sune, Jesu tu maksai pad kin dibo thiune, Rapiu tu thon bamlo, pakhun kinglo lamliu, Rapiu tu thon bamlo, chamaina chunwijiu, Jesu penniu Tingwang khuwang lubui-e, atu pipad kin kadibo thiu milo. Kamkhaibo aliu Rapiu tu thonne. Thainai kasun pahon kuibo pabam haiga aliu jengniu pabam kasanbo khat, khatdi Tingwang gu bensiam maisuang kahabo chiujiu aliu diga kabambo aliu di mengao khailujiu, aliu mai hina aliu Tingwang tu thonlu khai. Sikumjiu thainai aliu Men Society haidi mengjiu mai ke i khatkam chariu-e chiubo si di dinkhai-e. I kuicham pabam khaibo dinkhaine, Genesis chabam cham chapter 2, verse 21 kiu khaine. Sigasu Rapiu Tingwang niu npiumai situ pi jipting khaide. Sichiujiu paniu ji bambo ga paniu chamaina kakhin pui thiura kamkhaide. Paniu sibo turepek gasu npuimai khat damlujiu Pakhuga patu luang wang khai bide. Chiu. Aliu pui cham haiganiu aliu silujiu bamme, Tingwang niu aliu chamaina tu damkhaibo, aliu piumaitu damkhai lujiu, aliu pam thiura puimaitu aliu pura pa damkhaibo chiu. Sijengniu aliu ndanadi aliu di nuangna aliu Tingwang palun luijiu aliutu lungga damkhaibo, aliutu chiujiu kapao thiura, dipariga tudi, kikhun ga tudi pampao thiura, aliu nuang hina pui raibo, lam sungkhaijiu katikhai ra, aliu matan lukhai, di kabam haidira mountain chiujiu paliu kamkhaibo-e, saira khang hina di tax lu di sila, chiudi chara taliu lu kha jengniu, chiu kahan dara chiu kami sila, kabam haidi khai lu-e, di kabam haidi saira, haidi kabam chiujiu aliu chiudi wang. Thank you. Haidina, aliu ordained minister mai wangjiu hai bam chiujiu, kakhengbo kadi wang sune, chiujiu aliu mai, nadi experience daojiu tadina, chiujiu, nadi sikumjiu chiujiu, aliu di, mai test, aliu chiujiu bamlujiu, Tingwang gu changam daojiu tad kamlo, chiujiu, aliu di Tingwang gu, thank you, thank you, thainai, mai raju khailu, chiujiu aliu group mengdi,